Bolong, cerite masyarakat Pademaru, Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat. Bekisah tentang masyarakat eleq Dese Pademare, Kecamatan Sukamulia, Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat, leq jaman laeq, kawasan Pademare deket Kokoq Sawing, iroplah sopoq keluarge miskin. Sebiniqan niki aran Inaq Lembain, kance semamaq niki aran Amaq Lembain, pegaweanne jari buruh tani. Amaq Lembain bilang jelo ie lampaq jok dese jari lalo tanjaq dengan hai mele teperampekan dowe. Lamun Inaq Lembain lalo ngerampek, pasti seduan anak ke ndeq ngilu. Leq sopoq jelo, leq nyeken merampek, anak ken mun koloq leq atas batu cepeh deket taon begawean. Anehnya, ketika Inaq mulai menumbuk, batu tempat mereka duduk makin lama makin menaik. Terasa seperti diangkat, maka anaknya yang sulung mulai memanggil ibunya. "Ibu, batu ini makin tinggi." Namun sayangnya, Inaq Lembain sedang sibuk bekerja. Dijawabnya, "Anakku, tunggulah sebentar. Ibu baru saja menumbuk." Meno-meno wah saq terjadi beulang-ulang, batu ceper no sere ngoneq sere tinggang, sampe lebih lalo nyiur. Terus kanak-kanak no ie bekuih keras-keras, laguq Inaq Lembain nyengken tampiq-tampiq beras. Suare kanak no sere ngoneq sere sepin, sampe ndeq kedengahan. Batu Golok sere ngoneq sere belo sampe jauq kedue kanak no jangke awan. Kanak-kanak no nangis angen-angen, setelah no Maq Lembain sadar lamun anak wah naraq leq to sengaq tejauq siq Batu Golok. Inaq Lembain menangis tersedu-sedu. Ia kemudian berdoa agar dapat mengambil anaknya. Syahdan, doa itu terkabul. Ia kemudian diberi kekuatan gaib. Dengan sabuknya, ia akan dapat memenggal Batu Golok itu. Ajaib, dengan menebaskan sabuknya, ia memenggal Batu Golok itu menjadi tiga bagian. Bagian pertama jatuh di suatu tempat yang kemudian diberi nama Desa Gembong, oleh karena menyebabkan getaran di sana. Bagian kedua jatuh di tempat yang diberi nama Dasan Batu, oleh karena ada orang yang menyaksikan jatuhnya penggalan batu itu. Potongan terakhir jatuh di suatu tempat yang menimbulkan suara gemuruh, sehingga tempat itu diberi nama Montong Teker. Sedangkan kedua anak itu tidak jatuh ke bumi, mereka berubah menjadi dua ekor burung. Anak sulungnya berubah menjadi burung kekuwo dan adiknya berubah menjadi burung kelik. Oleh karena mereka berasal dari manusia, maka mereka tak mampu untuk mengurangi telurnya.